Mae Diwyllesiant, prosiect gwerth 1.6 miliwn, wedi cael ei ariannu gan y Gronfa Ffynans Gyffredin Deyrnas Unedig. Amcan y gronfa Byw'n Iach ac Actif oedd i hyrwyddo a gwella mynediad cymunedau i fyw'n iach ac i fod yn actif. Ar ni penderfynu fel criw o ffrindiau i sefydlu tîm yn Bala nôl yn 2023. Mae'r clwb yn hynod o falch o'n ni, achos mae'n neis gael tîm merched yn ôl yma, gan bod tîm wedi bod ers 2013 ac dyn ni wedi mynd reit bell. Criw da, da ni'n chwerthu'n pob training. Just joio bob o pawb, basically. Mae'r kit a'r offer wedi gael wedi helpu ni lot. Mae wedi gwneud ni'n fwy effeithiol a wedi datblygu ni lot, a da ni'n ddiolchgar iawn. Nathon ni gychwyn y clwb yn 2016 lle. Oeddwn ni ffindio fod merched yn trafeilio'n bell i mynd i chwarae pêl-droed. So nathon ni greu clwb pêl-droed merched Porthmadog. A hefo y grant yr SPF lle oedd o'n galluogi ni creu hydl initiative i trio cael merched sy'n rioed i chwarae'r gêm o blaen, i chwarae am y tro gynta. Season yma, da ni wedi galluogi creu tîm o dan 9. Cynta erioed, da ni wedi rioed i wneud oedran mor llai a hyn, so ia, mae'n gret i weld y clwb yn tyfu. Rydw i'n rili hoffi chwarae efo ffrindiau fi a cael hwyl. Ia, mae'r coaches yn dysgu ni fel pasio a taclo yn rili dda. Da ni wedi chwarae te 4 neu 3 tournaments. Do, nath ni ennill lot o games. Dwi'n enjoyo trafod efo ffrindiau fi sut i chwarae pêl-droed a dwi'n hoffi lot o'r matches a pethau, so wedyn da ni'n gallu bod efo'n gilydd. Cafodd 30 sefydliad cefnogaeth o'r gronfa a 222,000 ei ddyranu.